Maski noon pa, talagang may away na ako sa pari, kaganitong langaw na ito. Utos man nila ito. Kanina pa yan sunod na sunod sa akin. Naligo naman ako, yung mga buang.